Tšau, kallid Kuutaro kanali vaatajad. Sünnipäevaloosi paki võitja Crystal Jelly 19 ei ole välja tulnud. Siukse tagusega pakk on, need on need iganädalase lugemise kaardid. Kui välja ei tule lähiaja jooksul, siis loosin välja kellelegi teisele. Võite kommenteerida, kui soovite ise seda pakki siis võita. Näitan teile ainult kaarti, sellepärast et see uus pakk on juba tegelikult ära pakitud ja ootab lihtsalt silti. Aga üldiselt siis tegelikult on kätte jõudmas siuke mõnus suveaeg, ilmad lähevad soojaks. Tegin just nädalavahetusel poolmaratoni, tipp-topp, ja vaatame siis üle, mida see siuke suvine energia toob kõigile 12 tähtkujule suhetes ja armastuses. Tšau kõikidele kaaludele, kindlasti visake videole pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga, link on video all kirjas ning muidugi võite alati mind jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis on siin kaaludele tulemas lähitulevikus suhetes ja armastuses. Ja korraks juba tundus, et kaalud tahavad kitsiks minna ja ei hakka kaarti andma. Aga nüüd ikkagi tulevad tagurpidised kaardid, päris huvitav. Kas lõpetuseks nüüd siia viimane kaart ülespidi, come on. Lõpukaart või ei tule ka lõpukaart ülespidi. Ja mis see lõpukaart oli? Ja oli müntide 5, negatiivne energia, maha tagasi. Müntide 5 esimese kaardina siin siis anname kaaludele välja, saadame minevikku. Müntide 5 on niisugune puudustunde kaart, vaesustunde kaart. Muidugi kindlasti ütleb, et olge ettevaatlik siin mingite rahaasjadega, pettuste, varguste, valede kaart on see. Muidugi võib rääkida sellest, et oli nagu minevikus mingi siis nagu olukord, et keegi sai petta või keegi valetas või varastas. Aga tasub ka olla ettevaatlik nüüd, kui see on rohkem mineviku energia. Aga mulle tundub, et kaalud on siin ennast üles ehitamas, sellepärast et müntide 5-le tuleb kohe järgi müntide 8. Muidugi nüüd müntide 8-ga jah, kohe müntide 8 on selline nagu hästi nagu kannatlikkuse energiakaart, mis siis tähendab seda, et asjad võib-olla ei liigu väga kiiresti, aga kindla peale arengute kaart on see ja see kaart ütleb, et arengud toimuvad. See võib olla mentaalne areng, see võib olla siuke mingi õppimise kaart, treenimise kaart, harjutamise kaart, mingi lugemise kaart, mis iganes, siin on mingid raamatud, eks ju. Et keegi midagi õpib, keegi midagi aretab, see võib ka olla siuke töö mõttes mingi firmaarenduse kaart, mingit uute plaanide tegemise kaart, et väga hea nagu raha, energia ja eriti hea peale seda just müntide 5, et müntide 5 on siuke nagu vaesuse kaart, aga see võibki rääkida sellest, et keegi oli, et võib-olla olite mingi salas olukorras kaalud ja olete tulnud nagu välja mingist raskest või keerulisest olukorrast, eriti siis materiaalselt, või siis olete seda peatselt tegemas, et müntide 8 ütlebki, et peate olema kannatlik ja tegema tööd edasi, panema seda aega ja energiat nendesse olukordadesse ja siis tulevad need tulemused. Et kolmanda kaardina ka jällegi münt, eks ju, kaaludele väga hea raha lugemine, tuleb välja sauade baas ja sauade baas siis ütleb ära, et võivad tekkida siin mingid uued äriideed, mingid uued võimalused, et see on niisugune hea võimaluse või hea valiku kaart, mingist olukorrast kinni haaramise kaart, materiaalse kasu lõikamise kaart ka mingis mõttes, et siin mingid olukorrad võivad teie jaoks siis hästi kasulikud tulla, mingid uued olukorrad, samas jällegi baas, eks ju, võib olla siis ka nooremapoolse inimese energia, et kindlasti siin osade kaalude jaoks on ka võimalus nagu see, et see müntide baas tähendab siin niisugust nooremapoolset külluslikku või viljakat taustajat. Et see võimalus on siin ka täiesti olemas, et siin niisugune väike nõks on sees, eks ju, selle viljakuse või isegi võib-olla rasedusega, et münt seda küllust nagu näitab, et võimalused siin sellega ka on, või on siis heal järjel olev nooremapoolne austaja, et igal juhul väga niisugused võimsad energiad ja tuleb neid veel juurde, sellepärast et teist rida alustame nüüd kaalude jaoks müntide 4-ga ja tundub, et müntidel ei tule siin lõppu ja kõigel lisaks veel siin kaaludel esimest rida alustasime müntide 5-ga, teist rida alustame müntide 4-ga, ehk siis numbri mõttes läksime alla, aga tegelikult müntide 4 on positiivsem kaart kui müntide 5, sest 5 on natukene sellised riiukamad mõnikord, eks ju, aga müntide 4 räägib stabiilsusest ja turvatundest ja samamoodi negatiivse poole pealt ta hoiatab, et rahaasjades olge nagu ettevaatlik, et ärge pimesilmi siin nagu usaldage kedagi, eriti rahaasjades, et ärge laske endale mingit pudi silma jääda põhimõtteliselt. Aga kaart ütleb ka nagu seda, et kui te suudate nagu ümber käia enda rahaasjadega niimoodi, et teil on mingi järg peal, siis olete te saavutamas või säilitamas mingit väga stabiilset ja turvalist nagu energiat. Et selles suhtes, et rahaasjades tundub siin kindlasti, et
kaaludel peaksid asjad liikuma üles mäge. Et liigselt palju, kui te ei usalda ja olete ettevaatlik ja ise arendate ja siin mõtlete ja tegutsete, siis väga võimas rahaenergia, et kõik 4 kaarti siin, mis välja on tulnud, on olnud mündid. Et huvitav ja noh, kui meil on 2 kõrvuti olevat müntide 4, müntide 5, siis see tähendab samas mastis 2 kõrvuti olevat kaarti tähendab selles aspektis nagu arengut. Ehk siis külluslikud, materiaalsed, viljakad arengud põhimõtteliselt peaksid olema kaalude poole teel ja on need teie poole teel, kui te ise tegutsete ja jääte endale kindlaks, sellepärast et on siit järgmise kaardina välja anda sauade 7. Ja sauade 7 just räägib endale kindlaks jäämisest. See on hästi tugev ka nagu spirituaalenergia, iseendasse uskumise energia. Ja see kaart ütlebki, et minge sinna suunas, kus te usute, et on kõige parem potentsiaal ja kõige paremad võimalused. Et see on hästi edukas kaart, hästi võidukas kaart, aga see kaart ütlebki, et te peate ise tegutsema ja te ei tohi lasta teistel ennast enda teekonnad kõrvale juhtida. Et sauade 7 mõnikord ta on nagu natukene lahjem versioon kaarikust, mis võib ka tähendada nagu seda, et siin võib-olla mingid negatiivsed inimesed üritavad teile meelega halba nõu anda või teid enda teelt nagu kõrvale meelitada, et ei läheks õiges suunas, et ei jõuaks võib-olla mingi jõukuse või rikkusi või tasakaalukuseni. Aga sauade 7 ütleb, et kui te jääte endale kindlaks, enda põhimõtetele kindlaks ja kindlameelselt tegutsete enda eesmärkide poole edasi, siis te saavutate need, mis te soovite saavutada, eks ju. Ja nüüd teise rea lõpetab siis kaalude jaoks ära karikate 3. Ja karikate 3 on nüüd väga hea siuke nagu sõprussidemete kaart. Et võib siis see kaart öelda, et peaksite rohkem aega veetma positiivsete sõprade seltskonnas. Muidugi jällegi vaata, siin oli just enne seda oli see kaart, mis ütleb, et peate olema nagu ettevaatlik ka, et kes teile seda nõu annab. Et noh, mõnikord võivad ka head sõbrad meile anda kahjuks halba nõu, eks ju. Et kõigil tahab, et teil läheks hästi, aga mitte paremini kui neil endil või mis see lause on siuke. Aga noh, tegelikult see karikate 3 on ikkagi siin väga siuke positiivne kaart kaalude jaoks ja positiivseid sõpru kindlasti tasub nagu hinnata. Samas noh, siin kellelgi võivad olla mingid tatoveeringud, eks ju, siin näen pildi peal on selja peal. Samas võib see tähendada siis ka mingeid pidustusi või mingeid tähistamisi, et see on hästi siuke nagu õnnelik kaart. Et ma ei tea siis, mis olukorraga seoses võib siin tulla ette mingeid pidustusi või tähistamisi ja samas noh, 3 on siuke nagu inimeste number ka, et kui ei ole 2 inimest, siis on 3 ja siis on mitu, on ju. Ja võib see tähendada siis ka seda, et siin mingite pidustuste või tähistamiste käigus võivad ka mingid uued huvitavad inimesed kaalud ellu nagu tekkida. Need võivad olla mingid uued sõprussidemed, mis tekivad selle karikate 3 hea sõpruse energiaga, aga kindlasti karikatel on emotsioonid ja romantika ka ikkagi olemas, et siin on ka siuksed romantilised partnerlused, ma arvan, võimalikud tekkima. Ja kui sealt me veel seda kaarti kätte ei saanud, siis viimase kaardina tuleb siin kaalude jaoks välja ka müntide rüütel. Ja rüütlid on siis tihti siuksed nagu austajate kaardid. Nad alati ei pea muidugi olema, eks ju, et võib ka näidata teie enda energiat, et see on täpselt sama energia tegelikult, mis oli seal müntide 8, sest müntide rüütel kahjuks on kõige aeglasem rüütel rüütlitest ja võib see tähendada seda, et mingid asjad võtavad oodatust kauem nagu aega. Samas aga ei ole see üldse negatiivne, sest müntide rüütel on jällegi kõige töökam ja kõige viljakam rüütlikaart ja igal juhul tähendab müntide rüütlikaart siis nagu arengut, lihtsalt ongi see, et arengud võtavad oodatust kauem aega ja kõik ei juhtu päris sellisel kiirusel, nagu teie võib-olla seda nagu sooviksite. Aga on siin nagu potentsiaali võimalusi kindlasti hästi tugev nagu tööenergia, sest üle pooltest kaartidest on nagu mündid ja samas ma ütlen, et siin karikate 3 tõi natukene seda romantikat energiat, oli siin müntide baasis seda nooremapoolset tausta ja külluslikku viljakat energiat ja samas tuleb siit ka nüüd müntide rüütel siis, eks ju, et müntide baasist areneb ju tegelikult välja müntide rüütel, et see võib tähendada siin jällegi, ma ütlen, kas see on teie areng või siis see on mingi austaja areng, et võib-olla ka mingil austajal võtab aega, et areneda, et teieni jõuda, võib-olla materiaalselt inimene üritab endale seda tagalat luua, et kõik oleks stabiilne ja turvaline. Võimalusi on ühesõnaga kaaludel nii äris kui armastuses. Kaalud, see oli siis selleks korraks teie lugemine Suhted armastus, visake pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga, link on video all kirjas ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas.